dongbo khokpainai side digi teo phai lainai kanai di tao nogo thangoi chakhui khlai songoi chasinai ta bolongo thangoi tongo bolongo thangma pore tamo khlai nongno phungano nai tongi chung tabuk bolongo thangoi tongo thangoi nyai tamo khlai abo nongno phungano video no first to last skip khaiyagoi nai de tapore norok video ni full kaham ke saiman nai tongdi chung tak sab sabo bolongo thang nong nang phunugoi no tongnai je sung mansak nai tongde to tak chung bolongo thangpai nyai je je buskanga himnai rok sacha chung bolongo thangpai nai je chung bat ke bolongo thang jono be kaisa na paijak tabo bong nai de bek jono kaisa na paijak angbo kaisa na jang hi wati phaika chin yang gole chin yang go wati mi apro phai nai kisimang si ko nai de era thana hinai phaimani tabuk chung sokpai nai khatai kisa ke soginai nai tongde joyawoi video no nai chaja khangke subscribe khaina de tebo buskango video katalu khangke nong aro daktui thangoi sogiyan bagoi ke thanglai sinai chung je jaga thana hinai phaimani sokpai kha nai di wati phai hali bai to khaiba kisa selet ongkhla bok phai ja khaibo no nai ma hi moi no chinyang ko wati phai ke mar kheli mi ro kisa selet khla bok phai ja phai nya hinai phai ma chung tak phai chop kha nai de no ong tak phonu gu ja jaga chung phai nya hinai phai chop kha bo tini muya phai ya phunai mang tong nai hu ko phai nya du ab kong sa tini khe mar kha sinai thogo hinai nai chin yang ga tak phonu i bhai muya rak tong kho bak chen yang ga to pai khna chin yang ga paya ko tin khe direct chak song cha sinai bana
nani bo bai ke phai na kha bego kolok kolok haji bo phayo kol kalang na ya bo asu keno muya phayan kurong bolongo speak ke khodai hai bu hi himano bo tabuk si phainyai ya kerek tai kongsa kerek kong ni phainya khang bo bolong ko phai kang ke hai mo maya se bo rutuman pore si ma phayo boibo phai bele maya rutu rutu si ma phayo kogan na ya muya rok bo tamajani asu karak karak isima thakina indinga korika hai bai jang mangse ble ko skuroi kongsa abaro naya aba bexi log thaka iho lokha aba ibn nasina no muya phase phaileka ontek chungiro phaima ke ko muya phani bagan phaimane je tak masa masa koplo pai tunggo hi phaika chung phainai tak yang side tai khaka side dige phainai khaka side dige phaika tak tai khaka side dige phainai ko mukha bokle sumukha bosh mukha yo khala aba kilani gundi bayang ja tabu muya phai mani tabu ke khuklai tongo ebo khukpai khang ke te tai side ka side dige te phai gonai barang eba ta khugui tongo khuklai nai ebo ke khuklai tongo khukpai nai side dige te phai lai nai nai di nong nang soya wonyo phunugu jongnai je sungmansa kanai di tabu nogo thangui cha khui khlai songui cha sinai ta ke sung nogo thangui tongo kaje lengkai bolong berai mani tak nogo thangui tongo nogo thangui di gugoi ui songoi wa thaka cha sinai jinga hatam hatam sikma kau hatam ka man tak leng guna box hogi pe ka nogo thanga matara pokri wa blom ke bakles mari sinai bottom nang pika lengsa ma khelengka nog lama phai sobai khanai de kabo thangke te goi risina bakalai bondop sakagan bakti khima babrum naikho pokri wa ligota in bagoi isung nong sinai video